Video yang memperlihatkan peralatan sound system terbakar di Pasuruan, Jawa Timur viral. Dalam video yang diunggah akun X @malangraya_info, tampak peralatan sound system dilalap jago merah. Insiden itu terjadi pada Sabtu, 28 September 2024, malam. Kebakaran hebat terjadi di Desa Pager, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan, pada Sabtu malam, 28 September 2024. Api melalap habis peralatan sound system milik Nurjaya Audio asal Malang yang tengah melakukan cek sound untuk persiapan karnaval di desa setempat, ditulis pengunggah. Peralatan sound system itu sudah siap di atas truk dan akan digunakan untuk acara karnaval di Desa Pager, Kecamatan Purwosari. Api tampak muncul dari bagian tengah disertai dengan asap tebal membumbung ke udara. Sound system itu sendiri merupakan milik Nurjaya Audio asal Malang. Warga yang ada di lokasi kejadian pun berlarian dan berusaha memadamkan api. Unggahan ini pun mendapat banyak komentar dari para netizen. Dilansir dari sejumlah sumber, sound system itu tengah melakukan soundcheck sebelum digunakan karnaval. Belum diketahui pasti kronologi insiden tersebut.